Аммалу хугар көрбөджан обществалары тэхэнч тогосуюз бейхэн үсэллахтан тэрэлэн бэлэлэр. Үрүм таях общества күн бүгін сэтту нағас челэнэ хонтон тоуха голор. Кенлерген ансылын айы культурна и спортивны тэрэхэнэр тэхэгэн баспакка ыдылалар. Улустағы үрімдер осқы обсаства қарағынан көрбөт инвалид жонға үгі сүрттәк өлен ұйытар. Ол күрді қаз бірді кияқы тұстақ көмен оғыларғар балғымтатын әме ұрар. Анығы кем сайдыдынан саңарар кенегелері, чахылар, электронный лупалар, онтан датын күнне ағылыққа туғаналар тәрелілер, қаз бірділергер бар боларын сетер. Компьютер бұланы, қалабыр оланы, бұйыл бұланы бір кейілі, ипырдар бұланы 5 ғылақ, 6 ғылақ. Оборудованиялар мандық Үрімдір осқы күнін чәрчетінен ұлыстағы культура жетігері район бірастыра қарағынан көрбет инвалид жан өкірділер. Обсастыпа челеттері сүбе мұняққа тәрілті салаятшыларығыр арас қығылақ вапростырын берділер. Сүбе ама ұлылар. Маннықтерен қайылыр хамышығы, маннық дүттен көрілдірі қайылыры бейіл анайыз тұттады ұлыпты, миллиона көліскейген жауыт. Әме бүгін қарағынан мәлттіқ көрбөт жан ғалбол ген аңнюға аң бастықытын аңнян қолыннулар. Бұлы ұсың аммаға бастықы аңнямыз болды. Солай деген бейхі құрытын әшіпі соғаты. Ол ең болғаны аңнявы дәтіпет. Тірәхенгі мұстыбытын бәліттер ирі қоры көпсетіген ұллан, туаян, арас күріқтерге күріқтіген астынан сынынан тарқастылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Сахателі бейдіне әті, Амма.